Kanti ke uPearl Sokupha nowaziwa njengoPearl Socks liqhula ke elaziwayo kumakhasi onxibelelwano. Amabali wakhe ke mbukeli anyumbazayo athe abe kanti ambeka kwinqanaba eliphambili kakhulu njengoko ke mbukeli ethe wawongwa nge-Best Female Content Creator ngonyaka ka-2024. Ngaphambi kokuba sidlane indlebe nayo, rhabu lapho ungafinci. Ndishilo kuwe nathi uphume kwi-makeup yam ngoba uzawukoma ubuso. Andicabanga. Jonga ubuso bakho ngathi buncancela ithole lenkomo. Kuthanda izinto. Khona ngokwesikoleni bazawuthi Lilith's face was ncanced by enkomo. Abacingi. Bazawucinga. Thatha ndikuthengela izihlangu zesikolo. Size 15 andisifuni izihlangu. Uthole size 2 izihlangu zinde ezingandisifuni. Hayi mani, izawuthi sithi 3 months zibe zikulinga. Kaloku uzawukhawuleza nxa uhamba okanye ubaleka bazokujonga iinyawo. Athi uzithwale ezi zihlangu xa ndifika esikolweni ndizozithula. Ungenwe yiflu kaloku ndikubethe. Hayi andibaweli into yokubana umama wam ibe ngumama kaLilitha. Mbukeli ke siye samkrweca saqonda ukubana makabe kunye nathi apha e-SABC lihaye. Mama kaLilitha, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Enkosi, ndibulise nakubabukeli be-SABC lihaye. Uxolwa yi-light Dan. Ndithi uxolwa yi-light ndibona ngathi nje uyaphandleka mama kaLilitha. Ndinjalo nje. Uright kodwa. Right. Mama kaLilitha ndiyafuna nje ukuqonda into yobana uba udecide into yokubana ucreate i-content laa nto iqhubeka ngethuba besinentlekele ye-COVID-19 waqonda ukubana nantsi phone creator i-content. Umfutho ufumene phi? Yazi for mna ndingatsho ndithi kwabanye abantu ithe becreate i-content nge-COVID-19 bayifumana very easy ngoba ithe beposta yonke into nje ibiblower up iye viral. But for me ndandiposta ndifumane 1 view 3 likes ndizibuza uba hayi man kanti ayilo xesha elilungileyo eli lokuba umntu apost i-content aye viral. Kodwa I told myself ukuba I will not give up. Ndizawuqhubekeka ndiposte ndibe consistent and eventually i-audience yam izandifumana. Ewe. Yakufumana i-audience yakho. Bendisajonga nje nee-comments abanye bathi u-too strict kodwa yintoni usoloko nje usilwa wonwaba nini kanti? Hayi sisigezo sikaLilitha kamameli kaloku. Abantwana banjalo nje na? Ndasoloko ndifuneke ukuba ndikhonkothaneni naye kodwa ke sizawuthini siyakhulisa nje siyaqhubekeka sawubona phambili. Uyawuthi ube ngcono nini senditsho i-parenting style yakho awucingi uba mhlawumbe i-soft parenting asozisebenza? Yiyo yodwa indlela elungileyo yokukhulisa abantwana le. Mama Lilitha siyaqonda into yokubana abantu abaninzi baye baphele endleleni njengoba usisho into yobana uthe xa uqala ubani ufumana 1 view njalo njalo wayuqhubeka wade wabafumana abantu bakho. Mhlawumbe yintoni ongathi iye yakubamba wahlala u-consistent kwi-character yakho because abanye abantu uthe ngapha aphinda bengapha ungawuqonda umcimbi wakhe? Ndingatsho ndithi into ende-inspirishileyo mhlawumbi ifamily endisuka kuyo because ndiphuma efamilini enkulu e-loud, expressive. So most of inspiration yam ndidraw apha efamilini yam esikhulwini umakhulu wam nomamam xa bethetha ndinobamamela ndithi you whatever bayithetha apha ndiyafuna ukuba ndiyisebenzise on my next skit. Yabona nditsho ndithi ndizayisebenzisa. One day umakhulu wam uyathanda ukuba mhlawumbi nxa sisiye eziholidaysini akubona ukuba hayi mani uzawutshintshile atsho athi yazi ugainile mani ugainile like akuncoma so into ezinjalo ndiyazithatha ndizifake esikitini zam because zi-inspired from like ekhaya. Lovely. And senditsho uzenza zibe real ngolona hlobo kuba enye into endiyiqapheleyo kukuba uthi xa kuvela abantu abaninzi ii-voices ziyatshintsha like uyatshintsha ongathi nje utshintsha amagiya futhi yonke le nto yenzeka ngesantya esiphezulu kuba kufani nee-dramas apho unikezwa u-30 minutes when ushaya ngezinto ezimfitshane kodwa ukwazi ukuportreya zonke ezi characters. Ulithatha phi ixesha like behind the scenes kwenzeka ntoni? Andifuna ukuxokisa ke behind the scenes it takes a lot ngoba from ucinga nge-content from writing i-script
to editing. I mean, shooting and then editing and then uposter, it takes a lot of time. You know, bithatho masitho 7 hours. So into enhle nyani ubona abantu be appreciate futhi online bekubona ukuba nyani ukhuphele content ngamandla wakho wonke wenzela bona baku appreciate futhi ndinobona abantu estradweni okanye nxandambe ezimolini bekhwaza besithi lilitha lonto yandivuyisa nayo because it motivate ukuba ndenze even more. Uyuthini ke because sawulinda la lilitha that nyaw. You are ndiyaba entertainer nje abanye baske bathi hey asifuna uva next sifuna nje still diske ndibenzele ke isuku labo njalo nje. Man, and ngomsebenzi wakho omhle uye wade wabe kanti uyawongwa ngo-2024 as the best female content creator. Khasibuyisele emva siqhubele izandla ngalo msebenzi. Ndiyambulela uThixo nyani for lo award ngoba lo award yandiphi confidence futhi yandenza ukuba ndibelieve in myself even more. Yandibonisa ukuba band appreciate futhi abantu ba appreciate ne content yami. Njengoba ndishilo ukuba sifaka i-hours kwi-content and everything. So lo award le it propelled me to push even harder and khuphe like even more videos because ndiyakhumbula after ndigqibo wina lo award and I stop and aba consistent. Post week after week. So in motivating nyani la award ndiyambulela uThixo. And ngalo siyaqonda ukubana behind uLilitha, behind Mama kaLilitha nazo zonke ezi characters kukho wena uPearl. Ngoku it's like uhlala kwi character ithini into like kuyenzeka mhlambe noba mhlambe uyacinga ucinge njengoLilitha okanye ngumama kaLilitha or you are analyzing something qonba Thixo wami. So uLilitha is actually a reflection of my younger self. Oh. Ndandinjalo ndikhula. Like dina lanto yokuba ndifuna uarguisha okanye ndithethe ngolwahlobo. So umama moye sisho athi ngenye imini ndazi after school ndisithi mama esikoleni kuthiwa size nge-swimming costume. Athi hey thetha kahle andizokumamela uthetha njalo thetha kahle. Ndithi okay kuthiwa size nge-swimming costume. Athi ewe kumele kuthethe kahle uba ukwazi umanyelwa. Ndithi so lonto leyo indishapile futhi. So uLilitha ndim still but umama yakhe and then njengoba ndishilo ukuba ndimthatha kumakhulu wami nomama. But then uPearl yena isiqu sakhe ushaye like ndingumuntu oshaye so sometimes they hide a bit behind as character ukuba ndikwazi uba ne-confidence yofacer like i-interviews mhlawumbi ngoba njengoba ndenze kule interview isisambe sathi siyahambisa zi-nerves ndathi hayi yazi ntoni khathi ndi-unleash umama kaLilitha. Oh man, yazi I wish besinexesha singene nzulu because I mean interesting kakhulu elibali kodwa ke andikwazi into bana ababukeli bethu ndibashiye nje ndiyamfuna umama kaLilitha noLilitha njengoba silapha eSABC lihaye asise kwi-ad hoc. Ndifuna ukuqala ibe nguye uLilitha lo ufuna ukubukela ezinto zakhe mamakhe athi masiye kwi-ad hoc. Okay ndijonge phi pha? Sijonga eke Enkosi babukeli be-SABC lehaye masibambe ngazibini sibuyele pha ku-ad hoc. Hayi. Ufuna noLilitha? Ewe. Bathi masibuyele ku-ad hoc kodwa mna ndisafuna uthetha mari ku-right masibuyele. Enkosi Enkosi kakhulu. Bukeli irhabu lufince kuyo i-ad hoc. Enkosi kakhulu.